Hurian di Tuhan, tapasadaro hatta martangya kita. Mulia te Tuhan, upasa rohanami tuho. Di saluhutna dinggan di basam doa sini roham. Di bagasa tikyon na yung taruli hami siyan hatam, todim perbadian na mandongani hami. Mulia te Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martangya kami. Amin. Damang dainang hata ni dibata na saurtu hita di apala partikyanon di enek maisan buku Yehezekiel biddu 45 mamuka mai siya Yesia masoho sa ayat 17 o mahata ni Tuhan. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah tung natorbang dohamu ali akkay do ni Israel. Pahulak kamu nama pangarupaon do hamagoan. Jela ulahok kamu nama uhum do tatigoran. Paso tamu nama panosak muna. Mengojar-ojar bangsokku sian pertalian na nina Tuhan Jehovah. Iko masa dihamu tibangan na sitong do apang na sitong do poting na sitong. Yang go apang do poting ikodos do tutuluk na. Asa sa persapulu ni sada tuhukan do sada poting. Jala sa persapulu tuhukan do sada apang. Ikut tuhukan do panuluhan na. Alay anggo sa Damas ikut 20 ringgit do. 20 mas do 25 mas. Do 15 mas ikut sada tail dihamu. Odo pilihan tatingan si gugam munay. Sa paronom ni sada apang siyan sada tuhukan dahanon. Jala sa paronom ni sada apang siyan sada tuhukan eme. Ia aturan ni miyak ikumar poting do bonon na. Sada poting pasapuluhon siyan sada pikul. Asa 10 poting gabi sada tuhukan ay 10 poting do tongon sada tuhukan. Jala sada anak ni biru-biru siyan 200 biru-biru siyan tano ni Israel. Natakas diaek bahen pilihan si panganon. Pilihan si tutungon do pilihan hamulateon. Bahen pardinggana dinasida nina Tuhan Jehovah. Ikon sandok bangso ni tanoi margugur tu pilihan tatingan ni iduk di Israel. Ikoradotan ni iduk do atong aka pilihan si tutungon. Pilihan si panganon. Do pilihan si inumo diaka ari raya. Diaka polta ni bulan. Diaka ari sabat pe. Ro di sadok ari raya bulun di pinopar ni Israel. Ikon ibana patupahon pilihan pardosaon. Pilihan si panganon. Pilihan si tutungon do aka pilihan hamulateon. Bahan pardengganan di pinopar ni Israel. Ido pajahon. Damang dainang nanolonga di baga sa tuata Yesus Kristus. Didok pada bisuk. Haulio di sada luat manang sada negara ditentuhon ise do manang songod dia do parngulo diaka partogina. Atau dikatakan kehebatan sebuah negara ditentukan siapa pemimpinnya. Dan demikian sebaliknya. Kehancuran sebuah negara ditentukan siapa pemimpinnya. Molo dengan partogina, dengan aka pakubasi, dengan aka horong niya partogi saluhuna, dengan do ng negara. Na masa di zaman ni si Hezekiel, di zaman ni bangso ni dibata di hati hai suang songan ido.
nunga terbuang bangsoi 70 tahun. Alai sa gudang dope bangsoi dan sadar dia ka uhum na jinalo dinasita. Narumiko ma dia ka partogi. Partogi na sombangulan uhum. Partogi na pameam-meam uhum. Mabaik bangsoi sika. Damang dinang di hata ni debata na satu hita dia pala partikianon. Dipakulingi panurirang Jehezekiel lo. Akka partogi ni bangso ni debata na magonggomi bangsoi dumula na sida sian pambuangani. Basa tung dipasigon ima debata na sida marhite-hite si Hezekiel. Disiala nunga maralo na sida. Tuaka aturan do tuaka ni debata. Namora lam mamora, partogi lam mamora, alena pugus lam marpugus. Baka gudang nasional margelok mabayar pajak akatanona sampai disita. Ada dua sisi kehidupan yang berlawanan. Ada sisi yang makin kaya, khususnya dari kelompok para penguasa. Tetapi ada sisi yang makin miskin. Sisi dari para umat yang biasa-biasa saja. Di bagasi situasi ima di dohatan ni Tuhanon. Songono dohatan ni Jehuba tuna torbang dohamu ali aka iduk ni Israel. Iduk. Kalau di bahasa Indonesia dikatakan hai raja-raja Israel. Jauhkanlah segala penindasan di bahasa Indonesia. Tuna torbang dohamun aka iduki. Tiga dohamuna. Pasiat si akan nasional markel. Jadi dipengok di bata. Tuaka pertogi asa di pajongjong nasida uhum dak hati goranna. Jala diulan nasida aka uhum hobar tuaka ruhuna. Unang bedi parmiam-miam nasida aka uhum. Jala lafs diajari di batado nasida marhite-hite hatanaon. Asa totong nasida patu pahon aka aturan hobar tuaka ruhuna. Di bagasan ayat 10 satu ayat 10 tolu takas do di sidi pajojor sudinang aka gubara nasional hok di hahotan asa gabe hok musena. Nah, Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, jika firman ini dibawakan ke dalam kehidupan kita di dalam negara kita pada saat ini, dipangido tu saluhuna. Asa totong hobar tu jahan ulau kamu nama uhum dot hati gora. Tuisi do dipangido. Na parjulu sahali dipangido hatani Tuhanon tuaka partogi. Tuaka orang-orang yang diberikan kepercayaan. Maka firman Tuhan mengajak setiap orang para pemimpin, baik itu pemimpin kenegaraan, pemimpin keagamaan, bahkan pemimpin-pemimpin di tengah-tengah rumah tangga diajak kepada kita supaya engkau menjadi pelaku akan keadilan dan kebenaran. Ulau kamu nama uhum. Nah sajol nama ulan uhum ni debata sasitong na ibana patari dahon nang mangulu do ibana di bagasan holong ni Yesus Kristus. Ketika kita menyadari akan kasih Kristus yang sudah menjamah kehidupan kita, maka kita akan melakukan keadilan dan kebenaran. Nah, paduahon iko perlu do ingototta. Mulutung pehita hudulyak kahudulatta akagawi partogi do kaya na asik. Itu adalah berkat Tuhan, kuasa Tuhan. Tuhan memberikan kepercayaan bagi kita. Maka ketika Tuhan memberikan kepercayaan bagi kita, kita jaga kepercayaan ini. Asa dengkat.
Tua kajol mana porsia saluhut na damang daina. Nama dok dirina nunga ditubus Yesus Kristus. Allah memberikan kepercayaan bagi kita. Kita jangan berpikir aku dang pengusaha amang padita, dang camata, dang bupati, dang pangulo. Tusudi nang duhataw. Tua karuas, tua kapangula. Namarlapatan anggo dang tabu tahilala. Digosa-gosa aka panggonggomi. Berarti hita unang manggosa-gosa aka natagonggomi. Kalau kita merasakan pahitnya ditindas, pahitnya diperlakukan tidak adil, pahitnya dicurangi di dalam kehidupan, maka firman ini mau mengajak kita orang yang sudah dibenarkan dalam Yesus Kristus. Jangan lagi lakukan hal yang pahit kepada orang lain. Jadikan dirimu menjadi patron dalam melakukan keadilan dan kebenaran dimanapun engkau berada dan dimanapun engkau tinggal. Napadua damang dainang sian hatan ni Tuhanon nang dipayungot tuhita ganuk marsada-sada. Akasulan do hati goran na dipangido di bata ima akajolma na porsia. Mula porsia hamuna damang dainang gabi sulan mahamuna. Kalau firman ini dikatakan di bagasan ayat 10 pitui, Tuhan percayakan memberikan persembahan itu kepada raja, baik itu persembahan korban bakaran, korban penghapusan dosa do kalana asing. Alana nasida do parhitian ni dibata, manggonggomi aka bangso ni dibatai, iko jagaw dinasida do iko jamot tononna. Tak kita be kosong ni do damang daina. Tuhan mempercayakan kepada kita keselamatan itu yang diberikan di dalam Yesus Kristus. Maka ketika Tuhan sudah mempercayakan keselamatan itu bagi kita, dianugerahkan itu semuanya bagi kita, maka tanggung jawab kita akan anugerah itu harus kita lakukan di dalam kehidupan kita. Asonang marisuang, basa-basa ni dibata, sileleho ni dibata di bagas Yesus Kristus di bagas ang ulut. Hurian na nolong di bagas sa tuwat Yesus Kristus. Tayo ngok madamang dainang. Hatan ni Tuhanon nang takas madongani jala mangurupi hita. Asa saluhut na kajolma na porsia. Siulahon do hati gora di bagas na kaparngulon na. Ingot tamu na mainang, ingot tamu na maamang. Nunga dipatigor de bata hita di bagasan Yesus Kristus. Nunga ditobus de bata hita di bagasan Yesus Kristus. Panobosion na pinatupa ni de bata tu hita. Nang mengajari hita asa manubus manang asa unang mangela-ela manang pasiak siya akadungata. Alay asa tatugu na sida taholongi na sida tapeok na sida. Asa mangulu na sida di bagasan holong ni dibata. So kita na mangulu di bagasan holong ni dibata. Amen. Martanya kita. Muliate Tuhan hupasa rohanami Tuho disaluhut na dengan ni basam doa sini roham. Tuhan nunga taruli hami marhi tehe hatam dia pala partikyanon. Ajari hami Tuhan asa mangulaon doa hati gora di bagasan ulu nami. Muliate Tuhan di bagasan Yesus Kristus ulahonon nami maka hati kurami. Amin.